Dios bendiciona bosan cu ta scuchando un bia mas of mirando e video aki na un bia mas cu nos ta tin bosan programa un bia keda alerta bosan keda alerta. Awe nos kimen papia riba un topico otro un topico cu semper nos bisa ta tremendo pero tur topico di Dios ta tremendo. Awe nos kere papia riba e topico di con Dios a prohibi sierto kumindanan. Nos por mira ku fiera Dios a krea e mundu den prinsipio, den seis dia Dios a hasi tur kos, anto e di shete dia Dios a deskansá. I kada dia ku Dios tabata traha algu, Dios tabata òf Dios tabata krea algu, pasobra Dios ta un kreador, kada dia ku Dios tabata krea algu, na final di dia Dios ta bisa ke tabata bon, ke manera Dios a disfrutá di loke ke el a krea. Anto den e momentunan akinanan, Nos ta ban papia riba un tópiko kual di tópiko di karni. Dikon Dios a prohibí pa kome sierto konan? Nos por mira ku den Dios su Godhead, Dios ta un Dios ku sa tur kos. Dios ta un Dios ku konosé presente, futuro, pasado, tur kos Dios sa. Anto den e momentunan ku Dios a krea tur kos akinan, ta tin algu ku Dios a permití kual no tabata ta den su boluntat perfekto, pasobra bo tin e boluntat perfekto di Dios, Anto bo tin e boluntat permisivo di Dios, kual ta loke ku Dios ta permití, pero ku en prinsipio no tabata su boluntat perfekto. Anto den e boluntat permisivo ku di Dios, Dios a permití e ser humano hasi sierto kos. Anto un di e kosnan ku Dios a permití e ser humano hasi tabata ta di kome karni. Anto Dios a bisa Noe den shete, Génesis shete, kapítulo dos, to el a papia ku Noe tokante e animalnan, e animalnan. Tor Dios a papia kuné, Dios a papia kuné di e animalnan puru i animalnan impuru. Awor, Noe tabata ta promé ku Lei di Moises. Ke men di, promé ku Lei a bin ya kaba Dios a papia ku Noe tokante di animalnan puru i animalnan impuru. Ke men di, Noe tabata sa ku tabata tin un diferensha entre animal puru i impuru, pasobra e lei a bini eskrito riba papel ta ora Moises a bini, anto Moises e ora a pone e lei. Pero promé ku esei, nan tabata sa kiko tabata impuru i puru, i Dios mes a papia ku Noe ora e ta tin ku bai anto hinka e bestianan den e arka promé ku Dios a destruí e mundu kompleto pa medio di awa. Anto ki Dios a bisa Noe? Dios a bisa Noe despues di e diluvio, Bo mag, boso mag di kome tur karni di tur bestia i tambe tur berdura, tur mi ta duna bosnan pa kome. Pero ta bai bin algu. Pasobra hopi bia bo ta haña e palabra di Dios, bo ta haña e teksto i bo ta haña un konteksto. Anto hopi bia nos ta ku e teksto einanan, anto e teksto einan nos ta bai hasi un preteksto pa nos por husga sierto kosnan. Anto p'esei den e palabra di Dios, ora bo ta studia e palabra di Dios, bo no tin ku wak e teksto so, bo tin ku wak e konteksto. Anto un kos mas ku ta hopi importante ora bo ta studia e palabra di Dios, no solamente e teksto i e konteksto, Pero tambe e lugá ku kaminda e palabra a wòrdu ekspresá i tambe e tempu ku e palabra a wòrdu ekspresá akinanan. Anto den e teksto i e konteksto ku ora Dios a bisa Noe ku bo stan mag di kome tur tipo di karni, Dios a pone algu hopi esesial, pasobra Dios sa ku e hende Ta biba den un karni, anto nos tin un karni ku ta gasta. Si bo ta kere bo por biba pa semper ku e forsa ku bo ta tin. Dia bo ta tin diesocho aña, awor ku bo tin kuarenta aña, lubida bo no ta mes kos mas. Pasobra segun e hende ta bai kresiendo, e hende su forsa físiko ta bai bahando. Dikon bo a kere Hesus a muri ku 33 aña? Wak e futbolistanan tambe. Manera nan yega den e edat di ongeveer 30 pa 31, 32 aña, ya kaba nan ta kuminsá Hala nan un banda. Dikon? Pasobra einan bo forsa máksimo ta. Anto p'esei Hesus a muri ku su 33 aña. Anto ora bo yega 33 aña, den bo bida bo ta pasa den otro etapa. Anto ta p'esei Dios i ora pa pa e salú di e hende, pa e salú di e hende, Dios i ora a bisa Noe di tur e animalnan bo mag di kome, pero bo tin ku tene kuenta ku algun kos P'asina bo por biba mas salú. Anto ta p'esei nos tin papia we di karni. Nos ta ban papia di karni. Mi ta bisa bo, mi tambe ta kome karni, pero loke ku mi ta bisa bo ta awor aki loke ku Dios a separá pa i loke ku Dios a separá pa no kome. Esei mi ta kere papia di dje awe. Wak, e hende riba su mes. por disfrutá di e karni solamente ora e kue karni, anto e hasele òf e herebele, e kushinele òf e smore. Esei ta e momento ku e hende komo ser humano por disfrutá di e karni. Por ehèmpel, un kachó, un kachó no tin ku nes, bo no tin ku herebé un karni spesífikamente pa bo duna e kachó, pasobra e kachó ya bo ta mira ku su djentenan ta punta. Ta p'esei den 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 mundu nos ta bai haña bo, nos ta haña ku tres tipo, básiko tres tipo di bestianan. Bo ta haña bo ku karníboro, esunnan ku ta kome karni so, por ehèmpel kachó, pushi. Antes bo por ripará na nan djentenan, nan djentenan ta skerpi. Ke manera Dios a pone e djentenan enanan pa e pushi, pa e kachó, pa e leon, e bestianan ei, nan ta karníboro, nan ta kome karni. Anto otro tipo di bestia bo ta haña bo ku ta eríboro, ku erbívoro. Eseinan ta e bestianan ku nan djentenan ta plat, anto nan djentenan t'ei pa kome yerba so. Por ehèmpel, baka, bo ta haña bo ku kabritu, karné. E bestianan ei ta básikamente bestianan ku Dios a pone pa kome yerba so. I e ser humano, bo ta mira ku e ser humano tambe a desaroyá den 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 tempu tambe bo ta mira e bestianan tambe ku tabata kome karni so. Awaki bo ta haña bo ku e tipo di kachónan ku nan ta kushiná, bo sa kon? Kuminda kushiná pa nan kome keseinan. Tempu ta bai modernisando, pero loke ku Dios a pone ta asina e ta, sí i amèn, punto. Anto e hendenan ta bisa ku e hende ta omnívoro, dikon? Pasobra e hende ta kome e karni i tambe hende ta kome fruta i berdura. Si nos si bo wak nos djentenan tambe, nos djentenan no ta manera e djente di e leonnan. Diskulpa, nos djentenan no ta manera e djente di e leonnan. Nos djentenan no ta manera e djente di pushinan. Anto, e bo ta mira na nos manera di djentenan ku Dios a krea e ser humano en prinsipio pa kome fruta, berdura, pa bo por tin bida Salú pa bo tin forsa. Adam ku Eva, nos no sa ta kuantu tempu nan a biba den e paraíso einan. Nos no sa. Ah, pero sí nos sa ku Dios nunka a permití Adam ku Eva kome bestia, hm, kome karni. Semper Adam ku Eva tabata kome den e hòfi di Eden einan, nan tabata kome fruta, berdura, I tabata ta salu, salu. Pero bo sa mi sa ku e piká a drenta, anto einan tabata baña bo ku hopi kos ku Dios a krea, ku en prinsipio mester tabata asina aki, a wòrdu kambiá. Anto den un di e versíkulonan hopi importante den Beibel kaminda bo paña hopi di e tekstonan akinanan, Dios e ora bo por mira den Levítiko 11, 13. Ke manera Dios a permití hende kome karni? Awor gran pregunta ta, ta kua ta e karninan ku Dios a permití e hende kome? Di kual bestia Dios a permití eseinan? Anto esei tambe Dios a pone spesífikamente den e buki di Levítiko kapítulo 11. Anto den versíkulo 3 bo ta haña kaminda Dios a papia spesífiko na e hende. Ha? El a bis'ele, Si bo mira un bestia, kon bo ta rekonosé e bestia aki ku bo por kome su karni? E ta bisa, Basta e bestianan tin pata di splits, nan huf di splits, anto nan ta herkouwer, ke mei nan ta bolbe kome nan kuminda un biaha mas. Esei e bestianan ta ku bosnan mester por kome. Pero tambe tin un konteksto akinanan ku bo tin ku paga hopi tin, bo no por kohe versíkulo ki so e pida ki so, pero tambe bo tin ku wak algu ku Dios a añadí einanan. Awor ban wak awor, kua ta e bestianan ku ta kou kuminda dos bia? Ha? Nos ta yama nan holandes herkouwers. Ta kua ta e bestianan enanan? Ke nifiká herkouwers? Nan ta kome, por ehèmpel, yerba, ke nos papia di herkouwersnan so, nos ta papiando di bestianan ku ta kome yerba, keseinan. Ke men, nan ta kome yerba i ora nan stoma ta yen, nan ta buska un lugá rustig, trankilo, i einan nan ta saka e kuminda for di nan stoma i nan ta bolbe kouwe manda bou. Awor ta kua ta e bestianan Am ku Dios, un par di bestianan ku Dios a permití ku tabata herkouwer ku nos komo hende por kome i dikon Dios a bisa eseinan sí i otronan no. Algun di e bestianan ei ta baka. Nos por kome karni di baka, nos por kome karni di karné, nos por kome karni di kabritu, karni di biná. Awor, un kos ta bia kinanan, pasobra ora Dios a bisa herkouwersnan ta. Un bestia tambe ku ta herkouwer ta giraf, hè? Tambe ta herkouwer, tambe tin marmot i tambe tin has. Awor den e konteksto ku ta bai bini kinanan, bo tin ku paga hopi atenshon. Paga tinu, bo tin ku sende tinu, papiamentu tin kos paga tinu, bo tin ku sende tinu. Anto e ta bisa asina aki, Pero boso no mag di kome e siguiente bestianan aki, Levítiko 11 ta sigui bista, E bestianan ku sea ta bolbe kou nan kuminda òf tin pata di splits. Boso mester konsiderá nan impuru. Kual ta e bestianan aki nan? Kual ta kamel? Aha. Nos no mag kome kamel. Nos ta papiando kinan segun e Beibel, aunke tin hende ta kome hoy en dia, loke mi ta papiando kinan ta loke ku Dios a bisa for e prinsipio. I si Dios a bisa no pa algu ta ku un motibu el a bisa no. Ah. Entonces, ta kinan na kual nos no mag kome aunke nan ta herkou òf nan tin nan pata di splits. Ah. Ta kamel. Pasobra e ta bolbe kou su kuminda, ma no tin pata di splits. Marmot di seru, pasobra e ta bolbe kou su kuminda, ma e no tin pata di splits. Porko tampoko boso no mag di kome. Boso mester konsider'ele komo impuru, pasobra aunke e tin pata di splits, su pata ta di splits, e no ta kou su kuminda atrobe. No kome karni di e bestianan ei, ni mishi mes ku nan kadaver, pasobra nan ta impuru. No ta ami ta bisa asina, e Palabra di Dios ta bisa asina. Anto e Palabra di Dios ta sí i e Palabra di Dios ta amèn. Awor, e kamel tambe tin un situashon kuné, ku e tin un un pida pata di sples, pero e kamel parti patras e tin un talon. Anto esei ta pone ku hende ta kere ku por kome dor ku su pata ta disples, pero e tin un talon parti patras. Awor, nos ta bai den otro punto ku Dios ta sigui papia tokante e otro bestia kual ta karniboronan, esnan ku ta kome karni. Nos no mag di kome nan. Awor, tur bestia ku ta karnivero, karniboro, nos mester keda leu for di nan papiando di komementu. Por ehèmpel, kachó. Ha? Ntende ku na China nan ta kome kachó, pushi, leon, ber, águila. Awor den esun aki nan lo me para ketu den águila. Wak Dios ta bisa ku e ta duna nos forsanan manera águila. Ke mei ta, bo ta mira kinanan ku e águila akinanan, Dios stima tur e bestianan ku el a ku el a krea. Ha? Pero e águila ta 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 tipifiká hopi bia e e e e komo ta bisa e wowonan manera di águila ku ta mira leu. Kuma Dios ta ku e águila, anto e ta tipifik'é hopi ku e kon e kristian mester ta. Pero e mesun águila akinanan ku Dios ta usa di un parti positivo, e mesun águilanan aki Dios ta bisa bo pa bo no kome. Pasobra dikon? Pasobra e ta kome karni. Nos mira warawara, falki, etsetera. Por ehèmpel, e giernan, e buitrenan, nan tin un magzuur hopi fuerte nan tin. Awor, un hende yega e punto bia dikon e e buitrenan, e e e buitrenan, e e e e giernan aki ku ta kome bestia morto, Dikon nan mes ta mor muri? No ta muri. Pasobra dikon? Pasobra si bo yega bo topa un bestia morto kanti kaminda, el a muri, un morto supuestamente, nan sa ta ke a pas'é, pero hopi di nan ta muri dor di sierto ku nan ku nan a kome, anto òf òf kualke malesa a dal nan na nan kurpa, òf kualke bakteria afektá nan i nan a muri asina aki. Pero e buitre ta bini, shup, e ta baha riba nan asina ke ta kome E bestia enana ku por ta a muri di un bakteria òf di kualke kos ku afekt'é el a muri. Awor, e bestianan aki ta kom'é, anto nada no ta sosodé e bestianan aki. Hm? E bestianan aki tin un mag zür asina fuerte ku Dios ta depositá den nan, ku ora nan kome bestianan aki, e bestia mortonan ei, tur e bakterianan òf tur e algu ku a afektá e bestia ku el a muri, ora e buitrenan aki Come e bestia carni bai abou cune, nan mag zuur ta asina fuerte cu e ta mata tur e bacterianan contagioso kinanan di tal forma cu ora e bestia e pupu bek e cuminda di e bestia cu el a come, el a come, el a digeri, el a pasa den su stomago, ora e pupu e bek, E pupu ta sali bek sin niun bakteria. Awor ta p'esei e bestianan ki ta polis di naturalesa nan ta. Nan ta kuida nos naturalesa. Dios a pone e bestianan asina ei, ta pa limpia e tera. Ke men ora un bestia ta morto esaki ta bin baha komele, limpia ta limpia e tera. Anto hopi di e bestianan ku Dios a prohibí pa kome kinan, manera mi bisa bosnan, ta polis di salubiridat di naturalesa. Por ehèmpel, poro, raf, águila, ta nan ta limpia, nan ta limpia, yuda mantené e mundu tiki den ekilibrio. Awor, Dios a prohibí su pueblo pa kome e bestianan aki pa kousa di nos pa abo su salú, ami su salú. Dios a prohibí pa no kome nan. Awor, e kousa prinsipal ta pa bo no haña parásito den bo kurpo ku por mata bo, bichi, nos por bisa. Awor, tin dos tipo básikamente di parásitonan ku ta hopi peligroso pa e ser humano kome òf pa e ser humano ora nan tene nan kurpa, ora nan kome karni. Mayoria bia e ta bin den nos kurpa por medio di karninan ku nos ta kome, por vooral karninan ku ta hasá no bon. Ta p'esei ora bo bai kumpra un kuminda na Hulanda kinan, bo tin ku bisa nan goed doorbakken. Dikon? Pasobra nan ta gusta kome karni laga tiki sanger den. Anto ora bo laga e sanger den, ya kaba bo ta mira ku e karni ei no ta bon hasá. Anto un di e tipo di parásitonan akinanan yama Taina solium. Ta un parásito ku ta biba den e tripanan di e hende i òf tambe e porko i por yega krese na un largura di sinku meter den bo kurpa. Imaginá bo! E por desaroyá te por afektá bo kurpa pone ku bo kebeinan ta kai, asta e por desaroyá un epilepsia den e ser humano su bida. Esaki ta básikamente kon nan ku por sosodé ku e hende ora e hende no hasi loke ku Dios a bis'el pa no hasi. Ta wòrdu bisá tambe ku e hudiunan i e moslimnan no ta sufri mashá di e parásitonan aki dor ku nan no ta kome karni di porko. Otro parásito ta trinkinosis. Esaki tambe por krese te ku dos pa kuater meter den bo tripanan. Awor esaki tambe bo por hañ'el dor di kome karni ku tin parásito den dje, muy espesial ora bo kome karni di porko. Karni di porko mi tabata kome kos ei ta dushi, mi porkchop ke konai. Pero poko a poko ora mi a kuminsá studia e Palabra di Dios, Mi di, No, mi tin ku kuminsá hala un tiki for di dje. Danki na Dios, Dios ta yudando nos kada dia mas i mas. Anto e efektonan di e parásitonan aki por ta, bo ta haña diarea, doló di múskulo, kayente di kurpa, etsetera. Una bes ku e bichi aki òf parásito aki invadí bo kurpa, e tin bira un situashon hopi fefelu pa bo. E karni di porko mes por afektá bo ku mas di kuarenta malesa. Ta inkreibel, pero bèrdat. Awe e varkenslintworm òf bichi aki, su webunan por yega te den bo tripanan. I e bichinan aki por bora bo tripanan i via di bo sanger e ta bai tur parti di bo kurpa kaminda tin bida. Asina bo por haña knòbelnan, bòlòbònchinan riba bo kurpa, anto den e bòlòbònchinan riba bo kurpa ei bo por haña bichi den dje. Esaki ta kos real e ta, shownan. Ke meni nos mester wak pa nos por kuida nos kurpa. Anto tur efektonan aki e por yega na afektá bo wowonan, sesunan, bo hersennan i asta e por yega na duna bo tumor. Awor tur e proseso aki no ta djawe pa mañan, e por dura entre dies pa binti aña. Ke meni, mas liye bo por bira konsiente di kiko bo kome, kiko bo no kome, ta mas bo por evitá di kai den e sierto situacionnan ku Dios no ke pa nos kai aden nan. Awor ta p'esei e kos yega djisina lewe ku gobièrnu europeo mes na aña 2002 a pasa un lei na Union Europeo ku ta prohibí pa duna bestia òf porko keukenafval sobrá di kuminda. Den Europa ta prohibí, e ta riba lei si nan ta hasié ta otro kos, pero ta prohibí pa duna e porkonan keukenafval. Nos a kustumá. tira sobrá sobrá di kuminda pa porko. Pero bo ta kòrda ku bo tambe despues bo tin ku kome. Anto tur e sobrá di kuminda nan ta kosnan ku tin hopi putrí, tur e kosnan sobrá di apel, kiko apel a putri benta nan anto manda pa e porko numa, porko ta limpia. Pero despues bo mete ku e porko, anto bo ta mand'el den bo kurpa bira mal, anto bo ta bai dòkter, anto despues bo ta bisa Dios, Dios dikon, Dios dikon. Tin sierto kosnan ku nos ta puntra Dios, anto nos ta warda un kontesta, Dios kontestá mi, Dios kontestá, pero fe prinsipio ku Beibel a wòrdu skibí ya kaba Dios a duna bo kontesta ku bo ta bai na hasi un pregunta 2000 aña despues. Ke men e kontesta ta den e Palabra di Dios, solamente bo mester sa na buska e Palabra di Dios i biba e Palabra di Dios. Ta p'esei Promé di Tesalonisense, tremendo versíkulo, kapítulo 3, versíkulo 20, kapítulo 5, versíkulo 23 ta bisa ku Dios mes, ku ta e Dios di pas, hasi boso kompletamente santu. I warda boso kiko? Spiritu, alma i kurpa sin mancha te e benida bèk di Kristu Hesus. Ki mendishonnan? Ban bira konsiente wak kiko nos ta kome. Wak, kome o no kome no tin babo fièrnu. Pero si kome o no kome, si mi ta bisa bo ku e por tin gran diferensha den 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 bo bibá, den bo salubiridat, den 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 bo kurpa kompletamente. Ki manera mi ta garantisá bo si awe bo ta sinti kualke kos na bo kurpa, djis kambia bo manera di kome, bo ta bai wak kon bo kurpa ta kuminsá restablesé su mes. Dikon? Pasobra Dios a krea nos ku un sistema imun ku ora nos apartá i nos kuminsá kome for for di e Palabra di Dios, e sistema imun di nos enanan ta baha. Pero ora nos disidí na kome konforme e Palabra di Dios, nos sistema imun ta subi, anto nos kurpa mes ta bringa e malesanan. Nos kurpa mes ta bringa. Wak, por ehèmpel, un paracetamol òf un ibuprofen, ora bo bebele, e ta e ta manera un eksploshon, bam! Doló e kabes bai, shuuh, eksploshon. Pero poko a poko, shuuh, bo ta bolbe un ratu bèk doló e kabes. Awe esei ta eseinan, ibuprofen, paracetamol, tur eseinan ku dòkter ta duna bo. Pero e kos di naturalesa. Por ehèmpel, bo kuminsá kome apel, bo kuminsá kome berdura, fruta, bo ta dal bo batidonan di mix eseinan. Wak, e proseso ta bai poko poko. N ta djai bo mañan e ora bo ta kuminsá sinti e kambio, pero pasobra ta algu natural e ta keme, e ta bai poko a poko, pero mi ta garantisá bo, si bo mira, kuminsá kome asina, enton despues di tres, kuater, sinku siman, Bo ta kuminsá mira kla kla den bo bida kosnan ku bo tabata sinti ántes na bo kurpa, ya bo no ta sinti nan mas. Ke bendishonnan esaki ta e Palabra di Dios ku t'ei pa pisa bo ku mas bo kome konforme e Palabra di Dios, ta mas bo sistema imun ta subi i e ta bon tambe pa bo bida spiritual.